Dios Taytanchik kuyasqay wawqi panillaykuna sapakamata saminchasunkichik. Rimakuykuni michiwaqniyku Esther Castillo Galindo, llapallan michiqkunata, wawqi paninchikkuna kay Facebook nintakama qhawakamuwaqninchikkunata. Dios Taytanchikman kachun gloria wawqi panillaykuna, kunan kay serviciota caballerokuna apasaqku puntaman wawqi panillaykuna, chaypas Taytanchikman mañakuykusunchik, payya kay sumaq serviciota saminchaykunanpaq wawqi panillaykuna. Amén. Qallaykusunchik Taytanchikman kay sumaq serviciota. Dios Taytallay, kay pacha hanaq pachunanchaq Apu Taytallay, qanman kachun gloria, Señorllay, Churiki Jesucristopa sutinpim asuykamuykiku qallaykiman, qampa sutikita yupaychanaykupaq. Qanmi kanki hatun, qanmi kanki chuya, qanmi kanki wiñay wiñaypaq kawsaq Dios. Qam saminchay papay kay serviciota, qam puntaman apay, Señorllay. Saminchay churikikuna Taytallay, qhawakamuqkunata, uyarikamuqkunata, kay redes sociales nintakama papay qatimuwaqkunata, qatimuwaqninchikkunata. Gracias papallay, qamman kachun gloria. Yupaychaykim papallay, yupaychaykim, yupaychay wawqi pani, maychaypi tarikusqaykipi yupaychamuy qampas Taytanchikman. Aleluya, aleluya. Qunquram pamasuy kamullayki, sumaq qayllaykiman Dios Taytallay. Kapuqniypas kanchu quykunaypaq, sunqullaytam apamullayki. Kapuqniypas kanchu quykunaypaq, sunqullaytam apamullayki. Chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, Dios Taytallay. Yupaychay, wawqi panillay, yupaychay Dios Taytaman, asuykuy payman kay takiwan, tukuy sunquykiwan asuykuy payman. Kapuqniypas kanchu quykunaypaq, alabanzallaytam qumuyki. Kapuqniypas kanchu quykunaypaq, alabanzallaytam qumuyki. Chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, chaskiykuway Taytay, Dios Taytallay. Aleluya, aleluya. Payman kachun gloria. Gracias papallay. Ima sumaqmi wawqi panillay. Dios Taytaman tukuy sunqunchikmanta takiykuy. Ima sumaqmi wawqi panillaykuna. Kunanya Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykunanchikpaq huk takita wawqi panillaykuna Dios Taytaman takiykusunchik. Amén. Tukuy sunqunchikwan wawqi panillaykuna takimusunchik. Gloria al Señor. Yupaychasqa kachun Diosninchik. Aleluya. Aleluya. Sunquyukupim, sunquyukupim, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquyukupim, sunquyukupim, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Quway atiyta, quway atiyta, quway atiyta, Dios Taytallay. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquyukupim, sunquyukupim, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Yupaychasqa kachun Diosninchik wawqi panillay. Kunan ya wawqi panillaykuna ñuqanchikwan qipaykunqa wawqinchik Egidio Sotacuro, Dios Taytapa qillqanta ñawinchaykunqa. Amén. Dios Tayta saminchachun wawqinchik Egidio Sotacuruta. Amén. Wawqiykuna, paniykuna, Diosninchikpa sutinpi saludamuykichik. Dios Taytanchik bendecisunkichik nispay. Chaynallataq saludakunitaq sierva Esther Castillotapas. Chaynallaqa Diospa qillqantayá ñawinchaykusaq kay Deuteronomio nisqanpi hatun taqaynin suqtapi uchuyninñataq tawamanta hasta isqunninkama. Dios Yayapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Israel casta runakuna, uyariychikyá, yupaychasqaykichik Tayta Diosqa chullallam. Yupaychasqanchik Tayta Diostam kuyanki tukuy sunquykiwan, tukuy vidaykiwan hinaspa tukuy kallpaykiwan. Kay kamachikusqan palabrakunatam sunquykipi kanqa. Churikikunamanmi sapa kutilla yachachinki, wasikipi kaspa, ñanpi purispa, puñuq yaykuspa, chaynataq hatarispaykipas. Kay kamachikuykunaqa señalta hinam qillqasqatam watakunki brazoykipi, chaynataq urkuykipipas. Qillqasqankitaqmi wasikipa punkunkunapa markunkunapipas, chaynataq San Juan punkukunapipas. Dios Taytanchik bendecisunkichik. Ima sumaqmi wawqi panillaykuna Dios Taytanchikpa qillqan ñawinchaykunchik. Kunanñataqyá wawqi panillaykuna takikunawan Dios Taytanchikman takisunchik, yupaychasunchik. Qampas yupaychay wawqi panillay Dios Taytaman maychaypi tarikusqaykipi. Yupaychasunchik Taytanchikman. Aleluya. Qillqanpim niwanchik kanqan terremoto, yarqaypas muchuypas llapallan suyupi. Qillqanpim niwanchik kanqam terremoto, yarqaypas muchuypas llapallan suyupi. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantañam kanqachu, waqaypas llakipas, pay sapallantañam yupaychallasunchik. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chaskakunallanam wichikamullanqa. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chaskakunallanam wichikamullanqa. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu, waqaypas llakipas, pay sapallantañam yupaychallasunchik. Aleluya. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik wawqipanillay, kunanñataqyá wawqipanillaykuna ñuqanchikwan qipaykunqa wawqinchik Ananías Ichpas. Pay Dios taytaman takikunawan, sumaq takikunawan takiykunqa Dios taytaman. Dios taytanchik saminchasunki wawqi Ananías. Amén. Aleluya, Dios taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta, wawqiykuna, paniykuna, Tayta Diosmanyá yupaychaykusunchik kay suma sumaq takikunawan kay himnunchikpi. Aleluya. 92 himnuta takiykusunchik paypaq. Aleluya. Aleluya. Kay pacha hanaq pacha cuidaq Diosmi ñuqallayta cuidakuwan. Wayra qucha para kamachiqmi ñuqallayta kamachiwan. Kuyakuykim Diosnillay, suma sumaq taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, suma sumaq taytallay. Llamllachkaq hachuwayta wiñachiqmi ñuqallayta wiñachiwan. Tuta punchaw rikurichiqtaqmi ñuqallayta kawsachiwan. Kuyakuykim Diosnillay, suma sumaq taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, suma sumaq taytallay. Munakuy sumaq sacha ruruchiqmi ñuqallayta ruruchiwan. Altun pawaq condor mikuchiqmi ñuqallayta mikuchiwan. Kuyakuykim Diosnillay, suma sumaq taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, suma sumaq taytallay. Qawasqay inti killa kanchachiqmi ñuqallayta kanchachiwan. Tukuy richkaq urpi waqaychaqmi ñuqallayta waqaychawan. Kuyakuy. Mañakuykim Diosnillay suma suma taytallay kuyakuykim Diosnillay suma suma taytallay Salvaqllay Diospa Churin hamuptinmi kuyakuywan tinkumusaq kasqallanman pusakuwaptinmi wiñaypaqña kawsamusaq kuyakuykim Diosnillay suma sumaq taytallay kuyakuykim Diosnillay suma sumaq taytallay Qhawasqay inti killa kanchachiqmi ñuqallayta kanchachiwan Tukuy richkaq urpi waqaychaqmi ñuqallayta waqaychawan Kuyakuykim Diosnillay suma sumaq taytallay Kuyakuykim Diosnillay suma sumaq taytallay. Aleluya, aleluya. Diosman gloria kachun. Dios taytanchik samichasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna. Wawqiykuna paniykuna taytanchik saminchasunkichik ancha ancha hatunta hinallataq rimakuykuna sierva Esther Diosninchik saminchasunki hatunpi kanan uras taytanchikpa glorianpaq honranpaq kay testimonioyta willakaykamusaq. Ari ñuqa kawsarani punta vidaypi wawqiykuna paniykuna mana Tayta Diosta riqsispay chinkasqa purirani. Tutayaypi purirani mana Tayta Diospa qillqan kay sunquypi kasqan hawa wawqiykuna paniykuna aychaypa munasqanman hinalla purirani wawqiykuna paniykuna gloria al Señor aleluya resentimientowan chiqnikuywan aleluya gloria al Señor chaynan wawqiykuna paniykuna purirani aychaypa munasqanpi tukuy imapi purirani wawqiykuna paniykuna sipaskunata engañastin amiguykunawan primuykunawan munasqaypi purikuq kani wawqiykuna paniykuna aún mamaytapas mana kasuspay wawqiykuna paniykuna chayna wiñachkaspaymi wawqiykuna paniykuna joven kayniypi wawqiykuna paniykuna chayna kawsarani hinaspaymi gloria al Señor Tayta Diospa palabran kay sunquyman chayaramura esposaytakama hinaptinmi Tayta Diosta riqsikuykurani chay punchawmantam kanankama Tayta Diosta servikuni wawqiykuna paniykuna chaymi kananqa Tayta Dios quykuwan kusikuyta hawkayayta Tayta Dios bendeciykuwan matrimonioypipas wawaykunatapas bendeciykuwan hinatin kanan wawaykunapas manana kay mundo vidata qawankunachu paykuna costumbrekunata qawankunachu astawanqa paykuna Tayta Diospa caminonpina kawsakunku. Gloria al Señor chaymi ñuqa kusisqa ancha kusisqa tarikuni matrimonio bendecisqa kasqan hawa wawaykunapas Diospa caminonpina kasqan hawa paykunapas Tayta Diospa temorninpina kawsakusqan hawa wawqiykuna paniykuna. Chayllatam wawqiykuna paniykuna ñuqa kay testimonioyta willakaykamuykichik. Gloria al Señor aleluya chaymi kananqa kusikuyna sunquypi kachkan hawkayana sunquypi kachkan chaymi Tayta Diosta huk pactota ruraykurqani chay punchawkama chay punchawmanta kanan kay punchawkamam Taytanchikta servikuni wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Wawqi panillaykuna, Dios Taytanchik imaynam kay wawqinchikpa kawsayninpi hatun milagrokunata ruwarqa, sunqunta, kawsayninta, ayllunta, aleluya, tikrarqa allinpaq wawqi panillaykuna, chaynam sapakamapi wawqi panillaykuna ruwanman chiqapta payman asuykuptinchikqa wawqi panillaykuna. Ya, Tayta Diosman ya yupaychaykusunchik kay takikunawan wawqi panillaykuna Dios Taytapa qillqan uyarikunanchikpaq. Yupaychasqa kachun Taytanchik, aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi almallay tarikuptinpas Cristo kallpata quykuway vencinallaypaq. Sasachakuypi almallay tarikuptinpas Cristo kallpata quykuway vencinallaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuqman. Salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuqman. Salvo masillay. Wakllay cruzpi Cristo ñakari pullawarqa. Diospa churin sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kullani tukuy sunquywan wiña wiñaypaq. Aleluya. Gracias, Señor Yay. Gracias, Dios Taytallay. Aleluya. Ñuqawanqa wawqi panillaykuna kaykamalla. Gloria al Señor. Ñuqanchikwan qhipaykunqa Dios Taytapa siervan Esther Castillo Galindo. Dios Taytapa qillqanta ullariwasunchik wawqi panillaykuna. Amén. Dios Taytanchikman kachun gloria, amén. Dios Taytanchikman kachun alabanza, yupaychasqanchik lliw pay sunqunman chayachun. Gracias, hermano Humberto Noc. Amén. Suma sumaq caballerokuna kaypi dirigichkanku Tayta Diospaq paypa glorianpaq kay sumaq serviciota. Amén. Kay domingo punchaw Tayta Diosninchikpa punchaw ari sapa punchawmi Tayta Diosninchikpa punchaw, pero kay punchawmi Diosninchik ñuqanchikwan kachkan. Amén. Gloria a Jesús, napaykuni llapallan autoridadninchikkunata hinaspa llaqtata kay San Pablo llaqtata. Amén. Kay obranchik, Movimiento Misionero Mundial, aleluya. Hinaspa kay programa allin willakuy Tayta Dios saminchachun. Amén. Hinaspapas aleluya, saminchachun llapallan runa simi rimaqkunata kay Perú suyupi, Andahuaylas lawpi, Ayacucho, Huancavelica, amén. Apurímac law, Tayta Dios saminchachun, Cusco, Arequipa, Puno, tukuy lawman Tayta Dios saminchachun, amén. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza, aleluya, amén. Kunan yari, aleluya, Tayta Diospa qillqanta qhawaykusunchik, gozarukunchik kay sumaq, amén, alabanzakunawan, kay caballerokuna preparakusqanwan Tayta Diospaq, amén. Chaynam qampas preparakunayki, Tayta Dios, aleluya, kuyasunaykipaq, Tayta Dios yanapasunaykipaq. Payqa munan yupaychananchikta. Amén. Kichaykusunchik Job libropi, aleluya, llapallanchik, huk versota liykusunchik Job libropi, amén, aleluya, amén. Kay mensaje nin wawanchikkunata, tayta mamakuna yachachichun Tayta Dios kawsasqanmanta. Chaymi kay mensaje kunan tarde. Amén. Aleluya, kay generación wawanchikkuna Tayta Dios riqsinanpaq. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi leykapusqaykichik Tayta Diosninchikpa qillqanta. Ninmi kaypi Tayta Diosninchikpa qillqan, sapa convido tukuytam Jobpa churinkunata, Job churinkunata, aleluya, hatarispan sapa churinpaq huchankunamanta Tayta Dios mayllananpaq mañakuq. Hinaspam animaltapas wañuchipuq Diosman lliw kañasqa sacrificio ofrecenanpaq. Sapa kutillam chaynata ruwaq sunqunpi. Hinaspam pay kaynata nirqa: Ichapas churiykunaqa imawanpas huchallirukun Tayta Diospa qayllanpi. Ichapas paykunaqa Diosta sunqunpi kamichkan, nispa. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Bendice Taytay saminchay kay sumaq qillqaykita. Aleluya, gracias kachun qanman Taytay. Gracias kay qillqaykimanta Taytallay. Imaynam qam quykuwankiku kay qillqata. Aleluya, yachanaykupaq. Aleluya, kay qillqaykipim kan imaynam allin tayta kana, allin mama, allin wawakunapas. Gracias Taytay, gracias. Aleluya, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Hinaspayki Taytallay saminchay llapallan runa simi rimaqkunata. Kunanpuni Taytay saminchay, saminchay Taytay. Aleluya, aleluya. Qam yachanki maykama kay qillqa chayasqanta. Qam yachanki maykama kay qillqa chayanantapas. Maypim kachkan llaki, maypim kachkan Taytallay. Aleluya. Sasachakuykuna, yanapaykuy papallay, yanapaykuy. Gracias, aleluya, gracias. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Gracias Taytay, gracias. Amén y amén. Gloria al Señor. Chaypi uyarikusun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Niraykichikñam kay mensaje tayta wanchikunata respaldanapaq, tayta wanchikunata yanapananchikpaq. Amén. Kaypi qawachkanchik kay aleluya Job sutiyuq, amén, patriarca, kay Job sutiyuq runa imayna wawankunapaq pay aleluya munaq Tayta Diosta, Tayta Diospa qayllanpi ama huchapakunanpaq. Qam piensarqankichu kay allin kasqanta? Allinchu wawaykipi, aleluya, qam yuyaymananki, qam piensanki wawaykipi, hinaspayki ninki capaz wawayqa huchapakuchkan Tayta Diospa qayllanpi. Huchapakuyqa llumpay llakim ñañaykuna, turaykuna. Wakinkuna mana yachanchu kay hucha Tayta Diospa sunqun nanachisqa kasqanta. Manam yachanchu mayman apawanchik kay hucha. Aleluya, amén. Gloria kachun Taytan, chaykama alabankichik Tayta Diosta ñañaykuna, turaykuna, alabaychik, wawasapa kaspaykichik, alabaychik ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diosmi munan qam, aleluya, wawaykita allin uywanaykita. Wawaykita allin, aleluya, uywaspayki ñawpaqman apanaykita. Tayta Diosta riqsispa paykunapas kusisqa kawsananpaq. Manam kanchu huk ñan Tayta Diospa ñannin hina. Ñanninpi purispa wawanchikkunapas kusisqa, hawkayasqa purin. Mana Tayta Diosta riqsispaqa manam paykuna allin kawsanmanchu. Chaymi Job chayta yacharqa, wawanta ama huchapakuspa kay pachapi allin kawsananta. Imaynam kay Job kuyarqa, qawankim kay libro de Job, amén, Antiguo Testamentopi, imaynam Job kuyarqa wawankunata, llumpayta kuyaspan uywarqa, yachachirqa, paytapas man willakamunchu tayta maman yachachisqanta mana nimunchu, pero pay yacharqa, kuyarqa Tayta Diosta, llumpa llumpayta kuyarqa, hinaspam saqrapas mana allinpas qawarqa, amén, envidiakurqa Jobmanta, hinaspas huk punchaw Tayta Diospa qayllanpi Satanás rikurirusqa, hinaspa Tayta Dios nirqa, imata munanki qam? Aleluya. Porque Tayta Dios kay pachapim runakunata huchaman apan, huchaman apan. Hinaspam Tayta Dios nirqa saqrata, manachu rikurqanki Job wawayta? Kay runaqa respetuoso, kay runaqa, aleluya, kuyan, kuyawan, kay runaqa honrawan, kay runaqa alli runa, recto runa, yachayniyuq runa. Hinaptinmi kay saqra nirqa, kay runaqa yanqallachuqa qamta servisunki. Ima ninanmantam servisunki nirqa, kasukusunki. Allinta kasukuqkunam Tayta Diospa wawan. Allinta kasukuqkunam payta sirven. Mana kasukuqkunaqa manam Tayta Diosta allinta sirvenchu. Kay Job kasukuq kuyaq Tayta Diosta. Chaymi imaraykum pay hatun saminchasqa karqa? Tayta Dios kuyasqanrayku. Tayta Dios kuyasqanrayku. Aleluya. Amén. Hinaptinmi pay paypas munarqa Paypas munarqa, aleluya, Tayta Dios wawankunatapas saminchananta. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi qam kachkanki kusisqa, Tayta Diospa makinpi purichkanki, amén. Caballerokuna, amén. Qamqa ña Tayta Diospa salvasqaña, Tayta Diospa makinpiña, wawaykikunari imaynam kachkan. Chaymi Job nirqa, amén, quizás wawaykuna, paykunas convidota ruwaqku ayllunwan, chay convido usharuptin capaz chay ukupi Tayta Diosta, aleluya, paykuna, amén, huchapakurqa Tayta Diospa qayllanpi. Nispansi mañakuq tuta tutamanta hatarispa wawankunapaq. Chaynam qampas tuta tutamanta hatarispayki sacrificiota ruwarqanki. Kunan tiempokuna manam ñuqanchik wañuchinchikchu turukunata, ovejakunata qipa tiempo hina o ñawpaq tiempo hina. Kunanqa ñam Cristo wañurunña, ñam Cristo yawarninta chaqchurunña ñuqanchikrayku, huchanchikrayku. Chaymi imam sacrificio ñuqanchikpaq kay tutallamanta tarispanchik Tayta Diosta mañakuspa wawanchikkunapaq, ayllunchikkunapaq. Chaymi sacrificio. Gloria a Dios, aleluya. Chaytam qampas ruwanayki. Jobqa karqa íntegro runa, manam karqachu pipas kay runa hina, kay hatun sumaq apu runa chayna kachkaptin saqra tentarqa. Pero tentananpaqmi, aleluya, Tayta Diosta permisota mañakurqa. Kayqa nirqa, aleluya, kayqa nirqa, payqa qamta servisunki, qam cercaykunki, qam cuidaykunki, qam bendeciykunki, saminchaykunki, imataq payman faltan? A ver, kitaruwaq imallantapas, manachu qamta ñakasunkiman? Runakunaqa qamtaqa ñakasunki, qamtaqa wischupakunmi, qamtaqa mana kasukusunkichu, qam yachanki imayna kay runa kasqanta, nispa Satanás, aleluya, rimarqa. Hinaptinmi Tayta Dios nirqa, payqa kuyawanmi, payqa serviqniymi, payqa wawaymi. Imataq qam ruwayta munanki? A ver, ruwaramuy, payqa kuyawanmi. Chaymi Satanás kitaykurqa, amén, chakranta, animalninkunata, wawankunata. Hinaspapas warmin chaypi quedarusqa. Warminqa ma allintachu yanaparqa. Amén. Warmin, aleluya, quizás payninman karqa ama llakiychu, Tayta Diosmi ñuqanchikwan, Tayta Diosmi yanapawasun, mana. Pay nirqa, qhaway kay pasusqaykita, pay nirqa, Tayta Diosmi quykuwarqa, payñataq apakun. Chaymanta warmin nirqa, imatam qam chaynallaraq, hinallaraqchu alabachkanki, hinallaraqchu iñichkanki? Ñakayña, ñakaspayki wañuyña. Chaymi pay karqa prueba llumpay fuerte. Amén. Pero Tayta Dios yachanmi. Amén. Imayna runa qam kasqaykita. Mañakunkichu wawaykipaq, taksachanmanta mañakunayki. Joven kaptin, casado kaptin, hinallam wawanchikkunapaq mañakuna, mañakuna. Aleluya. Amén. Chaymi willakamun, gloria al Señor. Aleluya. Kay Proverbios 22, 6. Chaypi qhaway, imaynam kay proverbista Salomón, amén, nirqa wawakunamanta, kay ñuqanchik kachkanchik kay sasachakuy tiempopi. Wawanchikkuna wasi ukullapi mana lluqsiyta muna atinkuchu, munachkanku lluqsiyta. Paykunaqa wawa kaspanku, paykunaqa saltakachayta munanku, pero mana chaypi sujetachkanki, cuartochapi wakinkuna, wakin hatun wasipi, wakinkuna kachkan provinciapi. Gracias chay provinciakunapiqa paykuna purichkan, chakrakunaman richkan, pero kay Lima llaqtapiqa ukullapi, ukullapi. Chay sasachakuypim paykuna purin. Saqra mana allin a veces paykunatapas atacan. Chaypaqmi qam kanki, tayta mama, chaypaqmi kanki. Sacrificio ruwanaykipaq, tuta tutallamanta hatarinaykipaq. Allinpunim, importantepunim, tutallamanta hatarispa wawanchikkunapaq mañakuy. Chaytam qam kunanmanta ruwanayki. Tayta Dios, aleluya, kay generacionniykita wawaykikunata uqarinanpaq. Kay proverbista Salomón nirqa kaynata, wawaykikunataqa yachachiy. Imatam yachachina? Yachachiy qillqata, qillqata Tayta Dios, Tayta Dios kuyayta. Tayta Diosta kuyay qam. Sichu qam kuyanki Tayta Diosta, qammi mañakunki. Qammi, aleluya, Tayta Diosta wawaykikuna rikunqa mañakusqaykita. Hinaspam paykunapas yachanqa qam Tayta Dios riqsisqaykita, Tayta Dios kuyasqaykita. Chaypas paykuna hamunqa, hinaspam laduykipi mañakunqa. Chaymi Tayta Dios riqsi, mañakuspa, palabrata liptiyki, yachachiy nin. Yachachichkankichu wawaykikunata. Taksachanmanta hatunyaruspapas manas qunqanqachu, taksachalla kachkasparaq, taksachallataraq riqsichiy kay ñanta. May ñantaq kay, aleluya, kichki ñan. Manam fácil ñanllachu, mana wawanchikkunata nisunchu ñuqanchikqa apum kasun, kaynam kasun, mana. Yachachinanchik kay, kay, kay mundopiqa, kay pachapiqa, aleluya, ñakarikuymi chayamunqa, pruebam chayamunqa. Tayta Dios ñuqanchikwan kanqa, paymi yanapawasun. Kaypiqa kachkanchik, kay tiempo, amén, sasachakuy tiempo, último tiempo, Cristonchikmi hamunqaña, Diosninchikmi chayamunqaña, chaymi qam yachachinayki Tayta Diosta, chaymi qam yupaychanayki Tayta Diosta. Aleluya, payman kachun gloria, alabanza. Aleluya, yachay chayta, taksanmanta ninmi, hatunyaspapas, machuyaspapas, manam qunqayta atinqachu kay qillqata, manam qunqayta atinqachu qam mañakusqaykita, Tayta Dios alabasqaykita. Wawakunapa umanpim chaypi quedan imayna qam kuyasqaykita, imayna qam Tayta Dios servisqaykita, imayna qam, aleluya, warmiyki kuyasqaykita. Qarikuna ñakarichin mamanta, chay wawa yachachkan, qawachkan, hinaspam paykuna llakin ukunpi, piñakun ukunpi. Cristo sunquykipi kaptinqa wawaykikunapas allinmi, allinmi ñawpaqman rinqa, allinmi Tayta Diospa makinpi kanqa. Kay mundopi manam ñuqanchik, aleluya, primeramente ñañallaykuna, turallaykuna, imata hatun victoria kay mundopi, hatun victoria, hatun sumaq ñuqanchikpa vidanchikpa Tayta Dios riqsiy, hinaspapas Cristowan kawsay, qillqan riqsikuy. Chaytam yachachinayki wasiykipi. Manam kanchu maypipas yachachiq kaypi. Callepiqa manam yachanqachu chayta. Escuelapipas manam yachanqachu. Maypim yachanqa kay sumaq yachachikuykunata? Wasiykipi. Wasiykipim yachanqa. Wasiykipim. Qammi kanki maestro, qammi kanki profesora, tayta mama, chay yachachinaykipaq. Antiguo Testamentopi, aleluya, kachkantaqmi liyikusunchik Deuteronomio, amén. Aleluya, kichay Bibliata. Kay antiguamente Tayta Diosninchik kamachirqa, aleluya, Moisespa siminmanta llaqtaman. Hinaspa kunankamapas Tayta Diospa, Tayta Diospa yachachikuyninqa hinallam kachkan. Amén. Deuteronomio 6. Amén. Verso 6, 7. Chaypim kaynata nirqa. Amén. Aleluya. Tayta Dios Israel llaqtapaq, pero ñuqanchik kanchik Tayta Diospa llaqtan. Ñuqanchik yachayninchikkunaqa Tayta Diospa nisqanman hinam, Bibliapa nisqanman hinam, mana mundopa nisqanman hinachu. Chaymi ñuqanchik uyarikunanchik Tayta Diospa qillqanta, Bibliatapas leenanchik, hinaspanchik responsabilidadwan wawanchikkunata yachachinanchik. Tayta mama, amén, principalmente taytakuna paykunamiki, aleluya, responsable, paykunamiki, amén, taytakunam aswan, paykuna cabeza ninmi Bibliapi, amén, paykunam wasipi responsable imayna wawankuta uywananta, imayna salvación wawankunapaq kananta. Chaymi nin kaypi, kay kamachisqaykunatam, imata mandamientokunata, kachkan mandamientokuna, ima allin kasqan, mana allin kasqan, allin kasqanta y mana allin iskayninta yachana, yachachinayki, mana allin kasqantaqa manam ruwanaykichu, allin kasqallantam ruwanayki. Chaymi huerto del Edén, chaypi Tayta Dios nirqa Adanta, Adanta, qarita, chaymi qamtapas nisunki, qarita nirqa amam mikunkichikchu kayta, ni warmiykipas mikunqachu, sichu mikurunkichik kay sachata wañunkichikmi. Chayna mana allinta ruwaspaqa, huchapakuspaqa vidanchikqa manam allinmanchu. Tayta Diosmi ñuqanchikta saqiruwachwan. Imaraykum ñuqanchik Tayta Diosta qatikunchik? Ma munanchikchu saqiwananchikta, munanchikmi ñuqanchik salvawananchikta. Aleluya. Pay munanchik wasinchikpi kananta, munanchik pay yachachiwananchikta, munanchik ñuqanchik pay kuyapayawananchikta. Chaymi kasukunchik, wawanchikkunata yachachinanchik mana allin kasqanta, mana allinta ruwaspaqa vidaykiqa manam valinqachu. Allintachu ruwanki, allinmi kanqa vidayki. Gloria kachun Tayta Diosman. Hinaspam kaypi nin, kay kamachisqaykunata, kay Bibliapi kasqanta, kamachisqaykunatam sunquykipi waqaychanki. Waqaychanki, hinaspam ruwanki. Ama huchapakunaykipaq. Tayta Diospa kamachisqanta ruwaspaqa manam huchapakuyta atinmankuchu wawanchikkuna. Sichu mana yachanqachu, mana rimapayankichu, mana autoridadta tomankichu wawaykipi, rikuchkanki mana allin ruwasqanta, imaynam pay taksallaraq kachkaspa, adolescente kachkaspa, ña paykunaqa enamoradochayuqña. Ña paykunaqa, amén, chay redes sociales nisqan paykuna amigachakunawan, amiguchakunawan llutanta parlaspa, tiempota pierdispa, mana estudianchu, mana ruwanchu wasipi, mana qamta yanapasunkichu, qamqa upallalla, mana qam yachachinkichu. Yachachiy, yachachiy, hinaspapas corrige wawaykita mana allinta ruwaspaqa, aleluya. Chaymi nin, kay kamachisqaykunatam sunquykipi waqaychanki. Hinaspam qam kikiyki waqaychanki, hinaspam churikikunamanpas sapa kutilla yachachinki. Pitaq primero yachana? Qammi yachanayki. Qammi yachanayki Tayta Dios primer mandamiento. Tayta Dios kuyana tukuy sunqunwan. Kuyankichu Tayta Diosta? Ima manda, chaymi kamachikuy, chaymi huk ley, Tayta Dios kuyana. Éxodo 20, chaypi willaka, imataq primer mandamiento? Tayta Dios kuyana. Tayta Diosta qam kuyankichu? Wakinkunam kuyani nin, pero manam kuyankuchu. Kuyanku, imaynanpitaq yachanchik kuyasqanchikta? Tayta Diosta yachanchik kuyasqanchikta, payta kasukuspa, payta yupaychaspa, payta mañakuspa, mana huchapakuspa, chaypim yachanchik pay kuyasqanchikta. Sichu ruwasun munasqanchikta, ruwasun kay umanchikman hamusqanman hina, wawaykitaqa allintachu qam uywanki. Sichu qam Tayta Dioswan parlanki, Tayta Dioswan mañakunki, paypa presencianpi purinki, chaymi qam kanki hatun bendición. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi hinaspam qam kikiykipi sunquykipi waqaychanki kay qillqayta, chaymantam qam hinaspam churikikunaman sapa kutilla yachachinki. Yachachinki, manam huk ratullachu, manam huk punchaw, huk semanallapichu, hukllata, huk killa, mana, sapa punchaw, sapa punchaw wawakunata yachachina, sapa punchawmi paykuna necesitan Tayta Diospa qillqanmanta. Chaymi Tayta Dios kuyaqkunapiqa, amén, kan devocional, kan mañakuy Tayta Dios, adoración tiempo chayamun, qillqa Tayta Diospa qillqan leeykuy chayamun, chayamun, hinaspam hatun tiempo, sumaq tiempo, Tayta Diospa presencian hamun. Chay tiempom kanan sapa punchaw, chaypim qam yachachinayki palabrata. Cristiano kaspaykiqa, sichu manaraq cristiano kankichu, yachanayki, yachanayki, allin cristiano kanaykipaq, allin iñiyniyuq Tayta Diospa wawan kanaykipaq, Tayta Diospa llaqtan kanaykipaq. Ñuqa rimachkani Tayta Diospa llaqtanman. Tayta Diospa llaqtanqa riqsin Tayta Diosta, mañakuyta yachan, Biblia leeyta yachan, Bibliata entienden, hinaspa yachan allin kasqanta, hinaspa wawankunaman yachachin. Chaymi huk deber, chaymi huk mandamiento. Yachanki Bibliata qam, chaymanta yachachinki wawaykikunaman. Sapa punchaw, sapa kutilla ninmi, sapa kutilla yachachinki. Wasiykipi kaspaykipas, kan hamunqam mikuykuna hora, almuerzo hora, cena hora hamunqa mikuy hora, amén. Imatan yachachinki? Mañakuyta, graciasta quyta. Ima mikuykusqanchikpas Tayta Dios quwasqanchikmi. Kay kawsasqanchikpas pay kawsachiwasqanchikmi. Tuta horas callepi purispa, chakrapi purispa yachachinanchik. Yachachiyqa kachkanmi wasinchikpi, maylawpipas yachachinanchiksi. Aleluya. Tayta Diosmi nin chaynata. Yachachiy wasiykipi, ñanpi purispa, ñanpi purispa yachachinayki. Puñuq yaykuspa yachachinayki. Hatarispaykipas yachachinayki. Hatariykunki, imatam ninayki? Tayta Diosman kachun gloria. Hatariykunchik musuq punchaw chayaykamun. Mañakusunchik Tayta Diosta. Taytay, gracias. Yachanaykim gracias huyta. Graciasta huy. Graciasta huy, ñañallay, turallay. Gloria a Dios. Yachanayki. Kawsaymi Tayta Dios hususqayki. Amén. Yachaymi Tayta Dios hususqayki. Salvacionniykipas Tayta Dios hususqayki. Llamkasqaykipas Tayta Dios hususqayki. Lliwmi Tayta Dios hususqayki. Chaymi graciasta kawsa qam puñuruspayki kawsariramun rikcharirunki tutallamanta. Gloria kachun Tayta Diosman. Rikchaykuniraq. Kay pachapiraq qawachkani. Achkallaña wañurunku kay coronavirus tiempopi. Yay kay COVID-19 kay unquykuna kay pandemiakunawan achka mundopi wañurun, pero qam kawsachkanki. Chaymi qam ninayki Tayta Diosta, gracias papallay. Amam kananchikchu malagradecido, mana gracias hukuq mana. Gracias ninayki. Chayta yachanan wawayki. Qawasunayki qamta primero gracias husqaykita. Allin runa kasqaykita. Wawaykunapas chayna kananpaq. Sichu qam kanki millay runa, takanki wawaykikunata maltratanki, hinaspapas takanki warmiykita piña piña kanki, wawaykipas aleluya chaynallataqmi kanqa. Pero sichu qam kanki alli runa, Tayta Dios manchakuq runa, Tayta Dios kasukuq runa, Job hina wawaykipaq sacrificiota ruwanki, tutallamanta mañakunki. Capaz ninki wawayqa, quizás wawayqa huchaman yaykurun, ñuqam kaypi kachkani mañakunaypaq. Tayta mama mañakun wawanta, tayta wawanpaq Tayta Dios uyarinmi. Wiqiykiqa manam yanqallachu, hinalla mañakuy. Tayta Diosmi yachan, ama desesperacionman yaykuychu. Manam conviertikunchu kay waway kayna. Tayta Dios yachan, pero qamqa cumple. Imapim cumplinayki? Mañakuypi. Tayta Diosta makinpi kaypi. Aleluya. Hinaspam nin ñanpi puñuq kaykuspa chaynataq hatarispapas kay kay kamachikuykunataqa señalta hinam ruwanayki brazoykipi, urkuykipipas, wasikipa pilarninkunapipas chaynakunatam qillqanki. Ima importantem kay qillqa yachachina. Kay qillqaqa kawsaytam quwan, kawsaytam quwanchik qan ñuqaman, qanman, wawanchikkunaman. Necesariom ñañallay, turallay, kay aleluya kawsanayki, aleluya. Wawanchikkunam, amén, kay mundopi yachanan alli ruwana kasqanta, mana alli ruwana kasqanta, taksanmanta. Kay mundoqa imatam yachachiwanchik? Kachkan redes sociales, kachkan pornografía, kachkan millay warmikuna, millay qarikuna, kachkan kay medios, amén, aleluya, televisionkunapipas imatam mundo willawanchik, imatam yachachiwanchik millayllata, mana allin kanchu. Chaykunataqa wawaykita man qawachinaykichu. Chaypaqmi kachkan Betel Televisión, chaypaqmi kachkan, amén, Tayta Diospa obran kay tiempokunapi achkallaña predicachkanku Tayta Diospa qillqanta, Cristonchik kutimunan kasqanrayku. Tayta Diosmi permitirun kay qillqa tukuy lawman chayanan, llaqtakunaman chayanan. Kunanpas qam sunquykiman chayachkan salvakunaykipaq. Qamta salvakuspayki wawaykikunatapas salvanaykita. Manam sasachu. Tayta Diosmi kachkan ñuqanchikwan. Tayta Diosmi yanapawanchik. Kusikunanchikmi Tayta Diospa qayllanpi. Manam llakinanchikchu. Mundum llakichkan. Paykunam waqachkan. Mana Cristota chaskispanku, mana Tayta Diosta kuyaspanku, Tayta Diosta chiqnispanku. Kanmi kay pachapi runakuna achkallaña Tayta Diosta chiqninku. Enemigo, saqrapa saqrapa qatiqninkuna. Saqrataqa kuyanku, huchataqa kuyanku, millay ruwaytaqa kuyanku. Cristianokunaqa manam kuyanchu. Chaytaqa manam munanchikchu. Chaykunam huk formación en valores, ama llullakunanpaq, ama huchapakunanpaq, ama qamta aleluya, chiqnisunaykipaq, revelakusunaykipaq, taksanmantam Tayta Diosmanta willanayki, taksanmantam qam wawaykita riqsichinayki Tayta Diosta. Taksachanmanta, imayna nimun Proverbios 22:6, huk hatun mandamiento. Tayta Diospa qillqanqa kachkan mandamiento sobre mandamiento, mandamiento, kamachikuykuna yachanaykipaq, allin kawsanaykipaq. Aleluya. Chaymi wawanchikkuna, aleluya, yachanan. Gloria al Señor, imata kasukuyta. Tayta Diospa qillqanta kasukuytam yachanan. Aleluya. Hinaspapas, aleluya. Gloria a Jesús. Historiapim kachkan, si qam leewaq, aleluya, Segunda de Samuel, capítulo 6, liykuwaq Diosninchikpa qillqanta, kichaykuy Bibliata ñañallay turallay. Amén. Imaynam kaypi rikusunchik huk rey Acab sutiyuq. Amén. Huk rey Acab sutiyuq. Karqa achkallañam reykuna Israel llaqtapi, pero kan huk millay millay rey. Amén. Chaypim willakamun kay, amén. Aleluya. Bendito Dios. Amén. Imaynam kay, aleluya, Acab sutiyuq runa, aleluya, kaypim nin kaynata, Tayta Diospa arcanta chayarich, verso 12, 12 manta, según 12, 12. Amén. Rey Davidwanmi willakurqaku. Obed Edompa wasinpi Tayta Diospa arcan kasqanrayku payta ayllunkunata chaynataq lliw kapuqninkunatapas Dios bendeciykun nispa. Imataq kaypi pasarqa? Tayta Diospa presencian karqa. Maypi? Obedpa wasinpi. Tayta Diospa arca karqa. Chaypim wasinpi kasqanrayku imam pasarqa? Bendeciykurqa wawankunata. Paypa wasinta bendeciykurqa. Tayta Diospa presencianmi wasiykipi kanan. Necesariamente imaynam valinmanchu cristiana, cristiano kasqanchik, Tayta Dios qatikusqanchik, mana Tayta Diospa presencian wasinchikpi kaptinqa. Wasiykipi imapim yachanchik wasinchikpi Tayta Dios kasqanta? Saminchay chayamuptin, wawaykikuna kusisqa, wawaykikuna kasukuqkuna, warmiyki kusisqa, qampas kusisqa. Sasachakuy hamun, Tayta Diospi confiakunki, pay obra ruwananpaq. Chaymi David yacharurqa imaynataq Obedpa wasinpiqa kachkan arca hinaspa bendecirun, kunanqa ñuqa munanim chaymanta urquyta nispanmi. Chaymi Obed Edompa wasinmanta Diospa arcanta kusikuywan Jerusalenman David apachimurqa. Amén. Jerusalenman bendecisqa kananpaq Tayta Diospa presencian. Amén. Tayta Diospa arcan apaqkunam. Amén. Chaypi kusisqallaña fiesta karqa. Tayta Diospa presencian hamuptinmi ñuqanchik fiesta sunqunchikpi. Sunqunchikpi hatun fiesta ñañallaykuna turallaykuna. Pero manachu kanqa Tayta Diospa presencian wawanchikkunapi, ayllunchikpi hamun sasachakuy. Problema hamun, sasachakuy hamun. Kayman huk punchaw sasachakuy llumpay, llaki. Ima ñuqanchik chayta maskasun? Kachkan Tayta Dios. Pay munan, mana ñuqanchikta unanchawarqanchikchu pay llakipi purinanchikpaqchu, mana. Payqa unanchawarqanchik imapaq? Kusisqa kawsananchikpaq. Tayta Diospa presenciallanmi kusichiwanchik. Manachu kanqa Tayta Diospa presencian, mana hamun kanmanchu hawkayay, manam kanmanchu kusikuy. Ima kanqa llaki, kanqa waqay. Amaña chayna kawsaychu. Tayta Diospa qayllanpi humillakuy, hinaspayki qayay Tayta Diosta. Niy, Taytallay, hamuy vidayman, wawaykunaman. Wawaykunata yachachisaq. Wakinkuna mana atinchu yachachiyta. Kanchu autoridad? Wawankuna uyariyta munanchu. Sichu taksachanmanta qam wawaykunata yachachinki, confianzapi kanki, machuyaruspapas, wiñaruspapas, chay wawaykikuna willasunki problemanta, willasunki. Sichu mana yachachirankichu, mana kuyapayarankichu, mana willasunkichu. Upallallan guardanqa sunqunpi ima problemakunatapas mana willasunkichu. Llakisqa qawanki, imam pasasunki, nisunki, imapas pasawanchu. Willaykuway, mana, mana, mana munanqachu. Imarayku? Mana taksachanmanta cariñunta ganasqaykirayku. Wawanchikkunapa cariñunta ganana taksachanmanta. Tayta Diospa gracianta mañakuna. Mañakuy Tayta Diospa gracianta. Graciaykita quway wawaykunapaq. Wakinkunam ñakarichkan. Wawankuna mana kuyanchu. Ña, ña kachkan, ya machuchaña, viejachaña kachkan. Maytaq wawayki? Manam visitawanchu. Manam hamuwanchu. Manam kuyawanchu. Imanasqa mana kuyasunkichu? Mana yari qam kuyarankichu taksanpi, yanaparankichu, yachachirankichu. Yachachirankichu. Yachachina. Yachachiy. Yachachiy wawaykikunata. Tayta Dios qamtapas saminchasunaykipaq wawaykikunawan. Palabram nin. Amén. Kay, aleluya, kichaykuy. Amén. Salmo 127, chaypim kachkan. Amén. Hatun, hatun, hatun palabra. Amén. Wawanchikkuna ima kasqanta. Aleluya. Yachaykachiy ñañallay turallay wawaykikunaman ima hatun bendición wawaykikuna kasqanta. Aleluya. Gracias kachun Tayta Diosman. Aleluya. Amén. Ninmi kaypi, verso 3 nin kaynata. Kallpancha, amén. Tayta Diospa herencia quwasqanchikmi wawa churinchikkunaqa. Tayta Diospa sumaq kuyakuy quwasqanchikmi warmimanta nacimuqa. Yachachkankichu? Imataq wawaykiqa? Herencia. Qampa pim qusurqanki? Tayta Dios qusurqanki wawaykikunata. Imapaq? Allinta uywanaykipaq, allinta yachachinaykipaq. Paypas allinta yachachiptiykipas, paypas servisunki, paypas kuyasunki, paypa yanapasunki wiñaruspa. Imatam qam munanki? Munanki qamta saqisunaykita, chiqnisunaykita, rebelakusunaykitachu munanki? Ama chayta qam munaychu. Aswan munay taytay, qammi quwaranki kay wawata. Herencia ninmi. Tayta Diospa herencian quwasqanchikmi. Tayta Diospa manam kanchu, aleluya, medicina wawayuq kanapaq. Mana. Wawataqa quwanchik Tayta Dios. Achka warmikunam mana wachakuyta atinchu. Mana, amén. Pero Tayta Dios warmiykiman quykun wawata, qanmanpas quykusunki wawata. Chaymi nin, wawa churiykichikkunaqa Tayta Diospa sumaq kuyasqan. Kuyakuy quwasqanchikmi. Kuyankichu wawaykita? Warmimanta nacimuq wawayki, warmiykimanta nacimuq. Maymantam nacimun? Kuyasqayki warmiykimanta. Chay aylluykipa ukunpi, matrimonioykipa ukunpi. Chaymanta quykusunki Tayta Dios wawata, herenciata, regalota hina aypuykusunki. Imapaq? Wischunaykipaq? Imapaq? Llakichinaykipaq, waqachinaykipaq, mana yachachinaykipaq? Mana. Pay qusunki yachachinaykipaq, Tayta Diospa ñanninpi purichinaykipaq, qampas esfuerzota ruwanaykipaq, paypas huk punchaw allinta yachaspa yuyasunaykipaq. Taytaymi yachachiwarqa, mamaymi yachachiwarqa allin kawsanaypaq. Sichu mana yachachirankichu ninqa, imatam yachachiwara taytay, mamay? Mana imatapas yachachiwarachu, mana kuyasunkichu. Chaymi necesario qam kuyanayki. Aleluya. Amén. Kallpancha, kallpan, verso 4 nin, kallpallanchikpiraq chullakuspanchikqa, amén, wawankunaqa soldadokunaqa wakinpi flechakuna hinaraqmi. Mayna kusisqam aljabanta flechakunawan huntachisqa runaqa. Chiqniqninkunapas juezpa qayllanpim rispapas mana pinqaymi paykuna kanqaku. Achka wawayuq kaqkuna wiñaruspanmi hatun bendición. Ima problemapi kanki, paykuna hatarinqa. Chaysi allin wawasapa kay. Hukchalla kaspaqa, aleluya, piwantaq pukllaqa, piwantaq rimanakunqa. Allinmi, allinmi ñañaykuna, wawasapa kay. Palabranpim nin, huk soldado hina flecha mana manas pinqakunqachu imayna juiciopi imaynaña sasachakuy kaspapas wawankuna hatarinqa taytanpa favorninpi. Imatam ruwanki taytaywan? Imata a ver ñuqawan parlasun. Paykuna fuerzanwan, paykuna kallpayninwan, manaña kallpayuq tayta maman kaptinpas, chayna sumaqmi, chayna allinmi. Aleluya, wawayuq Tayta Diospa ñanninpi kawsachiptinchik. Tayta Diospa qayllanpi kawsachiptinchik. Gloria a Dios. Aleluya. Alabay Tayta Diosninchikta. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Kaypi Nehemiaspas organizarqa ayllukunata ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Suma sumaqtam organizarqa Nehemías hinaspam. Aleluya. Paypas munarqa ayllukuna Tayta Dioswan, Tayta Diospa qayllanpi kawsananta. Gloria al Señor. Pay kikin yacharqa, aleluya, mana allin llaqtanpi kasqanta liykusunchik Nehemías. Nehemías libro, amén, kichaykuy Nehemías, aleluya. Payman kachun gloria, aleluya. Amén. Amén. Aleluya. Kaypim kachkan imaynam Nehemías paypas, aleluya, llaqtanpi chay sasachakuy tiempopi paykunapas pay rakichirqa ayllukunata. Amén. Aleluya. Kaypim kichaykuy, perdón, perdón, maypim Nehemías, chinkaruwan Nehemías. Amén. Kaypi kachkan Nehemías capítulo 2. Amén. Kichaykuchkayña Bibliata, yachakuyña Bibliapi nisqanta. Imaynam, imaynam, aleluya, Tayta Dios, aleluya. Kaypim nin, amén. Kaypis, kaypis, aleluya. Nehemías karqa yaqa chay llaqtapi huk hatun runa yanapakuq runa. Llaqtanta kuyaq. Hinaspa yacharqa imaynam kay llaqta Israel llaqta murallankunapas karqa tuñisqa, hinaspa enemigokuna yaykuramusqa. Hinaptinmi pay nirqa imaynaraq aylluykuna. Imayna kay runapa sunqunpi karqa. Imaynaraq aylluykuna waqachkan. Imaynaraq ñuqaqa manam, amén, imaynaraq Israelpa miraynin kachkan wawakuna, piensarqa wawakunapi, ayllunpi, chaynam alli runakuna ayllunpi, ayllunpi piensan. Chaymi, amén, alli runakunaqa llaqtanpi piensan. Achkam waqachkanku kay Perú llaqtapi. Imaynam achka runakuna, corrupto runakuna mana allinta ruwanchu. Tayta maman mana allinta yachachirqachu, pero qamqa allintam yachachinki. Amén. Imaynam karqa kay Nehemías. Hinaspa imaynam Tayta Dios amén. Aleluya, llakipayaykurqa. Kaypis, amén, kay aleluya liykusunchik. Imaynas pay chayaykurqa Jerusalén llaqtaman. Hinaspa qallaykurqa, aleluya, murallankunata uqariyta, aleluya. Hinaspan paykuna llapallanku uqarirqaku huk sunqulla. Imarayku? Porque karqa Nehemías huk sumaq sunquyuq, alli runa, wawankunapaq, ayllunkunapaq ruwarqa. Verso 11, Nehemías 2, verso 11. Amén. Utaqa verso 2, verso, amén. Aleluya. Capítulo 2, amén. Aleluya. Verso 11. Jerusalén llaqtaman chayaruspa. Maypim kachkarqa, payqa kachkarqa, aleluya, waka, aleluya, karu llaqtapim payqa kachkarqa. Artajerjes, runa rey Artajerjes, chaypi llamkapakuspa payqa karqa, karu llaqtapim payqa karqa. Hinaspanmi, aleluya, pay, gloria al nombre del Señor, chay noticiakunata yachaspa pay yanaparqa. Chaymi nin kaypi Jerusalén llaqtaman chayaruspa kimsa punchawña kachkaspaymi tuta hatarispay, uyari, tuta hatarispay wakin qarikunapiwan pasarqaniku. Ichaqa manam pimanpas willarqanikuchu Jerusalenpi ima ruwanaykupaq Diospa sunqunman churasqanta willaranikuchu pimanpas. Ñuqaqa sillakusqay animalmanta huk animalpa manam rirqachu. Chay tutam, aleluya, nin, gloria al Señor, chay tutam qechwan riq puntata lluqsispa dragonwan sutichasqa punku lawninman, muladarwan sutichasqa punkukama rirqani. Hinaspaymi Jerusalenpa tuñisqa murallakunata, kañasqa punkukunata qawarqani. Chaymantam ñuqa, aleluya, verso 15, hina chay tutallam wayqunta wichayman rirqani, hinaspaymi pirqata qawaramuspay qechwaman riq punkukunata kutimurqani. Kaypim pay, aleluya, Nehemías hatarichichkan Jerusalén llaqtapa murunta llaqtanrayku, wawakunarayku. Chaynam qam imatam qam ruwachkanki llaqtaykirayku, wawaykikunarayku. Wawallaykipi a veces piensanki, pero ñuqanchik piensananchik llaqtamasinchikkunapi. Espiritualmente hablando, ñuqanchik uqarinanchik llaqta huk generacionta, Tayta Dios kuyaqta, paykunapas kay llaqta yanapananpaq. Ñuqanchik suyachkanchik Cristota ñañaykuna turaykuna, pero mana yachanchikchu imay hamunanta, mana yachanchikchu, pero pay kutimunqañam. Imaynataq tariwasun ñuqanchikta? Ñuqanchik formachkanchikchu kay nueva generación nisqanta Tayta Diospa obranpi purinanpaq, Tayta Diosta servinanpaq? Imatam ruwachkanchik? Chaymi ñuqanchikpa llamkayninchik ñañaykuna. Ruwananchik imaynam karqa Nehemías, imaynam karqa Elías, profetakuna, chayna hina paykunapas kananpaq, pero taksachanmanta. Imaynam uywarqa. Amén. Timoteota, aleluya, abuelan Loida, mamanpas Eunice, paytapas taksachanmanta uywarqa. Hinaspam nirqa, taytay, kay wawata uywaniku qampaq. Hinaspa yachachirqaku taksachanmanta, taksachanmanta. Proverbista nisqanman hinam paykuna Antiguo Testamento nichkan chay qillqa proverbista yachachiy taksachanmanta, yachachiy. Chaymi achka achka ayllukuna, cristiano ayllukuna yachachichkan wawakunata taksachanmanta, allinta kawsananpaq, valiente kananpaq, paykuna allinta Santo Espirituwan juntachikuspa kay mundopi paykuna, amén, llaqtanta defiendenanpaq, ayllunta defiendenanpaq, imaynam karqa Nehemías, imaynam pay noticiakunata uyariykuspa waqakuq, hinaspa manam payllapaqchu mañakuq, mañakuq llaqtanpaq, wawakunapaq, uchukchakunapaq. Timoteopas uywasqa karqa taksachanmanta, hinaspa apóstol Pablopa colaboradornin karqa, hinaspapas ña pastorña karqa, taksachanmanta uywasqanrayku. Achkam kachkan Samuel, amén, imaynam Ana mañakurqa, Samuel profeta, pay, amén, juez karqa pay, chay tiempo, sasachakuy tiempo, Israel tiempopi, pero kay runam allinta yanaparqa, allinta yachachirqa, maman, taytan, aleluya, taksachanmanta yachachisqanrayku. Ima allinmi ñañaykuna, turaykuna, wawanchikkunata taksachanmanta yachachiy. Ima allinmi chayta munan Tayta Dios. Yachachiy sapa punchaw, sapa kutilla ninmi Tayta Diosninchik. Sapa kutilla yachachisun. Imaynataq paykuna ignoranciapi kanqaku? Quechuata rimasqanraykuchu? Manam. Yachachiy, rimapayay. Hina quechuata rimachun. Ama niychu, ama quechuata rimaychu, niychu amaki. Hina yachachun. Kachkanraqmi achka achka runakuna, quechua rimaqkuna kay qillqa apananpaq, yachachinanpaq. Allin serviciom kay, allin allin llamkaymi kay palabra apayqa. Hatun privilegiom chaykunata yachachinayki. Imayna nacionkuna ñakarisqanta, imayna llaqtakuna ñakarisqanta, Satanaspa makinpi kasqanta, religionkunawan pantasqa kasqanta. Qam ama pantachikuychu, qam allin kawsay wawaykikunatapas allinta kawsachinaykipaq. Kananmi ñuqanchikpi convicción, yachananchikmi, experienciam kanan vidanchikpi. Aleluya. wawanchikkunaman yachachinanchikpaq. Sichu mana kanqachu hatun experiencia vidanchikpi, imatamá yachachisun? Manam imatapas yachachiyta atisunchu, pero makiykipim kachkan. Qamqa, aleluya, Tayta Diosta mañakuptiyki, kay palabra kachkanraq makiykipi, imam faltasunki? Manam faltasunkichu imapas. Mañakuy, mañakuy, kay Job hina. Quizás wawaykuna ñakarichkan, quizás wawaykuna huchapakuchkan. Taytallay, Tayta Dios llakipayananpaq, Tayta Dios salvananpaq. Ima ninmi palabra? Iñikuy ninmi. Iñikuptiykiqa aylluykipas salvasqam kanqa. Paykunapas salvasqam. Nirqam, aleluya, Pedro, amén. Huk karqa runa nirqa, imatataq tarisaq salvo kanaypaq? Ah, salvochu kayta munanki? Iñiy Cristopi. Iñikuy Cristopi. Cristopi iñispaykiqa qam salvo kanki, aylluykipas salvo kanqa. Chaymi necesario qam iñiyniyuq kanaykipaq. Sichu qam salvo kanqa, chiqappunim wawaykikunapas salvo kanqa, aylluykikuna salvo kanqa. Pero sichu mana qam kankichu salvo, mana allintachu kawsanki Tayta Diospa qayllanpi, imaynataq wawaykikuna salvo kanqa? Wawaykikuna yachanchu Cristomanta? Imatam yachachinqa wawaykikunata? Imaynam kanqa chay generación? Chaymi mañakuchkanchik. Tayta Diospa qillqan chayachun llaqtakunaman, wasikunaman. Aleluya, runakuna, taytakuna, mamakuna yachaspa wawakunata yachachinanpaq. Kay generación yachachinanchik. Urgente ñañaykuna, turaykuna. Pim yachachinqa? Wañurusunña ñuqanchik. Paykunaqa anticristowanchu purinqa? Imaynataq paykuna saqratachu servinqa? Mana munanchikchu chayna kananta. Mañakuchkanchik Cristo hamuspa apakuwananchikta. Wawakunaqa Tayta Diospa. Wawakunaqa Tayta Dios trompeta tocamunqa, wawanchikkunaqa ripukunqa. Pero si manaraqpas hamunqachu, ñuqanchikmi kanchik, aleluya, responsable Tayta Dios kuyananpaq, Tayta Dios riqsinanpaq, allin valiente kananpaq, mana Cristowanqa cobardekuna, maulakuna, mana yachanchu imatapas, ñakarinku, huchaman yaykunku, millay vidaman yaykunku. Qam imatam munanki wawaykipaq? Imatam qam munanki wawaykipaq? Nehemías hina kananta? Amén. Samuel hina kananta? Kay profetakuna hina kananta? Imatam munanki? Sichu mana qam yachachinkichu, wawayki kanqa mana kuyakuyniyuq, mana llakipayakuq, kikillanpaq kawsakuq, egoísta runa, mana allin runa kanqa. Aleluya. Chay kasqaykipi mañaykukusun Tayta Diosta. Aleluya. Taytayni, papallay. Ari, taytay, tuta tutamantam hatarinay wawaykunapaq. Mana munanichu taytay wawaykuna chinkananta ni. Mana munanichu papallay wawaykuna mundupi chinkananta. Mañakuykim, yachachiway ñuqata ni primeramente, yachachiway, yachachiway wawaykuna yachachinaypaq. Ama hina kaspayki taytallay, Diosllay, yachachiway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh Jesús de Nazaret, aleluya, aleluya. Papallay, wawaykikuna necesitan qanmanta. Chuya Espíritu hamuy vidanman, quechua rimaqkunaman huntay taytay. Maskachunku Chuya Espirituykita. Kay tiempokuna taytallay, sasachakuy tiempokuna, wawakuna rebelakunku munasqanta ruwanku taytay, qamyari llakipayaykuy, qamyari kutirichiy ñanniykiman, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya, aleluya. Gracias Jesús, gracias taytallay, gracias. Aleluya. Alabay Tayta Diosta niy, gracias Cristo. Kuyaykim taytay. Yanapaway Diosllay. Yanapaway ni. Pampachaway huchayta ni. Imam kay vidaypi qam riqsinki. Wischuy mana allinkunata. Hinaspayki pampachaway. Pampachaway taytay ni, pampachaway. Aleluya, aleluya. Gracias Cristo, gracias. Gracias Cristo, gracias. Aleluya. Amén, hermanos. Amén. Aleluya. Gracias tanjunchik. Bendito Dios, kunan punchaw. Amén, Tayta Dios, saminchawasqanchikmanta. Gloria al Señor. Aleluya. Saludo kunan chayakamun. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Kaypi. llaqtakunamanta Tayta Dios saminchachun, wak Andahuayla llaqtata, Cusco llaqtata, amén, wak Curahuasi llaqta Tayta Dios saminchachun, Huancavelica chayachkanchik kunan wak Pampas Tayacaja Tayta Dios saminchachun ñañanchikunata, turanchikunata, Cristota qatikuqkunata. Kay palabrata yari qatikusunchik tukuy sunqunchikwan, wawanchikkunapas Tayta Dios riqsinanpaq. Amén. Chayta munan Tayta Dios. Saludakunim Erika Pajuelo, Tayta Dios saminchachun, Zulma Silvestre, Aide Luz, Mayra Arteaga, Juan García, Carmen Purizaca, Narciso. Amén. Tayta Dios saminchachun, Narciso, Abel Vega, Mauro Soto, Sixta, Sixta Arbieto, Tayta Dios saminchachun, Sixta. Amén. Aleluya, runasimi rimaqkuna Alberto Janto, allinmi Alberto kaypi kasqayki, Aquino Chuquisaca, Aquilino, Tayta Dios saminchachun, Betsa, Betsa, Chuquisaca, Chuquiyauri, Aidelaime, Manuela Cahuana, Guillermo Walter, amén, Edelisa Palomino, Tayta Dios saminchachun, Albertina Mesa, Nelly, Nelly Cocha, Silverio Quispe, Silverio, Tayta Dios, pay may llaqtapi kachkan, provinciakunamanta hayakamuchkanku, Berta Escobar, Tayta Dios saminchasunki Berta, Franklin, Nelicita, Emilia Díaz, Reina Pérez, Tayta Dios saminchachun, Álvaro Escobar, Zulma Salazar, Dominga Chino, Irma Chumbes, Eufemia Casi, Ananías Ichpas, Tayta Dios saminchasunki, Humberto Unoc, Naida, Nadie, Nadie, Dios te bendiga, Tayta Dios saminchasunki, José Luis, Miriam, amén, Tayta Dios saminchasunki, aleluya, gracias Cristo, Luz Soto, Margarita Rojas, Manuela Chipana, John Ramos, Tayta Dios saminchachun, Margarita Aroni, Milagro Mamani, aleluya, Belianza Moreno, Lidia Pío, Ruth Carrasco, Ponce Saboya, amén, Antonia, amén, aleluya, Antonia, hermanita, uyarikurankichu, amén, kusikuni uyarikusqaykimanta, Tayta Dios ya saminchasunki, Tayta Dios ya salvasunki almaykita, amén, mañakuchkani qampaq, llapanpaq mañakuchkani, amén. Entonces, ñañallaykuna, kusikunchikmi kay domingo punchaw, Tayta Diospa qayllanpi purikuchkanchik, kawsakuchkanchik, allinmi kawsakuchkanchik, amén. Kay kamalla ñuqawan, kay domingo chayamuqkama tupasunchik huktawan. Tayta Dios saminchasunkichik, llapaykichikta, kuyaykichik ñañaykuna, turaykuna. Amén.